Қаладағы ұлттық ұланның 55-47 әскери бөлімінің жауынгерлері өрт шыққан үйден тұрғындарды құтқарып қалды. Қоғамдық тәртіпті қамтамасыз етуге шыққан жасақ жауынгерлері кешкі уақытта көпқабатты үйде тілсіз жаудың тұтанғанын байқайды. Сөйтіп төтеншеліктерге хабар беріп, өздері өрт шыққан 4-ші қабаттағы пәтерге кіріп, іште қалып қойған адамдарды қауіпсіз жерге шығарған. Соның арқасында ешкім оқыс оқиғадан зардап шеккен жоқ. Өрт толықтай ауыздықталған, аман қалған тұрғындар жауынгерлерге шексіз ризашылығын білдірді. Менің балконымнан өрт шыққан кезде 55-47 әскерлері келіп маған көмек жасап, балдарымды алып шықты. Сол үшін үлкен алғысымды айтамын.